Siapa saja orang yang telah mengenal Allah dengan sebenar-benarnya, maka dia itu masuk dalam syurga, padahal belum sampai waktunya. Man geutanyong lé ureuëng, peue treuk teuma syeuruga nyang bagaih that tatamong padahai gohlom trok watée? Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ma'rifatu billah, bihaqqa ma'rifatihi," mengenal Allah dengan sebenar-benar pengenalan, sehingga kita tidak mengharapkan yang lain. Beda donya dengan syurga. I donya nyoe le that peue taharab, le that peue tamita, sehingga han sép-sép. Soe nyang mita donya? Ureuëng nyang gohlom trok dalam syeuruga. Man ureuëng nyang ka trok dalam syeuruga, ék na teuingat geugohlom keunoe ata donya? Na rot jana hawa tawoe lom. Meuseu teukeudi roh tanyoe. Meuseu. Mana roh ngon han ci cok ceureumen lhôh droe. Ha, ék cocok. Ha, meunyoe cocok, hai tameudoa, adak-adak han cocok, beugeue beutamong teuh. Ha. Orang yang telah sampai ke syurga, maka dia itu tak ingin kembali ke dunia. Jangankan orang yang telah sampai ke syurga ingin kembali ke dunia, orang yang baru masuk dalam alam barzah, tapi dia mendapati janji Allah Taala yang dijanjikan kepadanya, di orang itu pun tak ingin kembali ke dunia. Nyan peugah dalam putaran ni, dalam kitab nyoe, na tatukon lé geutanyoe, adakah engkau tahu hal ta'lam? Ubena aneuk miet nyang lahé u donya pun na tateupeue lé geutanyoe alasan kenapa semua bayi yang dilahirkan ke dunia dia itu menangis. Roh tanyoe-tanyoe klik baroe jih. Tanyoe teuba lahé teutaklik siup bibir raya. Dan meunyoe teukeudi na aneuk miet lahé lam donya han item klik, nyan ma susah mandum susah. Na aneuk miet lahé u donya han iklik, nyan ma blien susah geuh. Sehingga geucok aneuk miet geutijik-tijik, geutung-tung. Ngon iklik. Man pakon geutung-tung, kadang-kadang pat-pat lé meutheun nafah sehingga hana roh iklik. Nyang normal aneuk miet lahé u donya kiban? Klik. Pakon iklik? Karena dia takut dengan kegelapan. Jadi, tanyoe ban lahé keunoe u donya nyoe, ha, seupôt. Pakon seupôt? Tiada berfungsi mata, tiada berfungsi telinga. Tanyoe hana tadeungoe sapeue. Begitu lahé keunoe u donya, ubé raya tamong, karena lé geutanyoe bak takira droe teusidroe tinoe. Soe nyang tangieng han deuh, bék lé tapeugah gob mak droe teuh hana tateupeue na lam donya. Ureuëng peulahé hana tateupeue. Nyang na bak geutanyoe seupôt, teukeujot lah. Watée teukeujot nyan keuh klik u bibir raya. Sampai pajan iklik aneuk manyak nyan? Sampai dia melihat cahaya. Aneuk miet meunyoe ban-ban lahé, gohlom jiteupeue sapeue, hai peue gohlom na pergerakan normal, nyan jiklik sabe. Hana peue-peue lah ayôn teungoh-teungoh teungeut, limo. Nyan teungeut hana teungeut hana beda bak jih. Di meunan laju, óh watée tanyoe teungoh manyak teuh nyan. Karena nyang na bak geutanyoe uroe nyan sipeurasaan droe teuh, geutanyoe mantong tamusyawarah dengan Allah, mantong tamusyawarah langsung dengan malaikat. Mantong na malaikat meuwakili sampéng teuh, dan malaikat nyang deuh taeu tamat mat saboh, nyang laén malaikat hana deuh. Malaikat nyang saboh nyang deuh taeu tamat, meunyoe neukheun, neuistilahkan lé para ulama, adalah ibunda. Nyang mengerti dengan perasaan aneuk miet nyang keu geutanyoe ureuëng inong, droeneuh. Até manyak-manyak aneuk miet, baroe jih mak tanyoe nyang mengerti keu geutanyoe. Hugôp geuteupeue, sijuek geuteupeue, klik geutanyoe nyan, maka nyang nan mak mengerti kenapa menangis. Jadi geupeuaman, ngon peue geupeuaman? Dengan satu makanan yang makanan itu lebih lazat daripada semua makanan yang dirasakan. Beda bacut. Meunyoe dalam rahim baroe jih tapajoh darah, watée ka trok u donya, ka keunong ié susu. Nyang bék tapeugah hana nikmat. Le that nikmat geujok lé Allah. Taklik geutanyoe sampai deuh tangieng cahaya. Óh watée ka tateupeue nyang bahwa donya nyoe peungeuh, kana ureuëng dum kon sidroe geutanyoe, ka ramé ureuëng peukhém-peukhém, kana ureuëng hôi-hôi, kareuna ka meuri trang punyueng teuh, óh lheueh nyan ka deuh tangieng nyang bahwa keuhidupan dalam donya nyoe na warna-warni. Nyoe uroe nyoe, nyoe ka teuka ubé binoe teuh, ataupun ka tatu'oh plueng-plueng na umu 7 thon 8 thon, na hawa teuh lom untuk tawoe dalam rahim mak teuh. Teukeudi geupeuupah woe tawoe. Ha, dah na mungkin tawoe pih. Artinya menangis cuma sebentar sebelum kamu melihat cahaya. Begitulah orang yang awal mula masuk dalam alam barzakh. Mandum klik. Nyan tanyoe begitu trok lam kubu ban tatamong, nyan ubé raya tamong. Karena penuh dengan kegelapan. Ho nyang tangieng tanoh mandum kiban teuklik. Bunoe beungoh, beuklam tanyoe taéh ateueh gasoe. Tathée sigoe inoe hat geutanyoe ka lam kubu. Di taéh beuklam ateueh gasoe teungeut, tanyoe meuninggai dalam teungeut. Nyan di ramé-ramé ureuëng rumoh tanyoe nyoe-nyoe kon pat su ureuëng. Hana gét tathée. Geuteumanoe lé ureuëng tanyoe nyoe-nyoe kon sang peue ka meuninggai, teupeugolom geupeugah phan nyang peue ka meuninggai, peugolom pakon lagée nyoe keujadian. Tanyoe hana bisa beurgeurak, tetapi tateupeue, tateupeue. Geucok geutanyoe geumé lé ureuëng, geutandu geumé dalam alam, geumé u lampôh jeurat, geupeutreun dalam alam barzakh. Kita masih belum begitu percaya geutanyoe ka meuninggai. Setelah kuburan tanyoe geutôb, geupakèk papeuet, geuwoe ureuëng, teukeujot geutanyoe ngon geupriek kubu lé malaikat. Geujak malaikat Mungkar Nangkir, geupriek kuburan nyan, beureutoh tanoh, peurasaan tanyoe sang seubom di sampéng. Nyan barô gét tathée, seupôt, cukup seupôt. Ubé raya taklik. Geujak malaikat geujak teumanyong, padahai gobnyan geujak tulông geutanyoe ngon aman teuh. Meunyoe memang tanyoe jeuet tajaweueb, tapi tanyoe meutamah susah. Pajan barô seunang ureuëng lam kubu? Setelah mendapati janji Allah, lagée doa bak seumayang janazah, "Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyadil jannah." Ya Allah, jadikan kuburan si populan nyoe hamba Droeneuh saboh lampôh daripada lampôh syurga. Bék neubi kuburan lubang daripada lubang neuraka. Ka tangieng cahaya nyang na dalam kuburan, cahaya daripada syurga, bèe ka meuhimangat, nyan baru sesungguhnya jenazah tak ingin kembali dia ke dunia. Kenapa? Karena telah mendapati yang dijanjikan oleh Allah. Nyan persoalan udeb tanyoe dalam dunia nyoe meunan. Maka sigohlom keujadian nyan teujadi neukheun bak geutanyoe. Faghtanim ya akhi. Ketahui olehmu, anggap penting olehmu, wahai saudara lôn. Di teungku geumeusyahara ngon geutanyoe. Ya akhi geukheun, nyan akhi nyan berarti saudara kandung, bukan saudara tiri. Horot saudara dengan persaudaraan iman dan persaudaraan Islam. Nah, geujak geupeugah peue? "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi." Hana geukira tanyoe ureuëng meuiman nyang beutôi, meunyoe geutanyoe gohlom meurasa teuseuntuh di saat takalon ureuëng laén hana bahagia lagée bahagia tanyoe. Tanyoe han item susah, óh watée tangieng ureuëng laén susah. Tanyoe han item weueh teuk, óh watée tangieng ureuëng laén dalam keadaan berduka, maka imanmu dipertanyakan. Pajan geuteumanyong, kon uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe tatanyong keudroe teuh. Meunyoe ka trok lam kubu treuk, ka na ureuëng teumanyong. Ka na makhluk nyang mempertanyakan. Tho, yaitu malaikat. Uroe kiamat teungoh neutanyong keudroe langsong lé Allah nyang neusaksikan lé Rasulullah. إن الله وملائكته يصلون على